Noche a la medianoche, Santa Fe estaba sin juicio por las noticias que trajo el capitán Aparicio. Ya salen los emigrados, ya salen todos llorando detrás de todas las tropas de su amado rey Fernando. Los oidores a caballo y un alcalde en alpargates huían detrás del virrey hablando 1000 disparates. Yo también vi de salir a las señoras González, con pollos y sus gallinas detrás de los oficiales. Ya sale el viejo virrey con sus tropas y los frailes atisban a ver si viene Bolívar con sus cobardes. Sámano junto a su grey para Honda marchó y en el camino gritó: ya el diablo se llevó al rey.